Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiwuthenjiwe molweni. Isifundo sethu sanamhlanje sisifumana kwincwadi yabaseTesalonika bokuqala, isahluko sesihlanu, ivesi ye-18. Ezintweni zonke bulelani, kuba oko kukuthanda kukaThixo kuKristu uYesu ngani. Ilizwi lizokhuthaza mna nawe namhlanje eyoba masoloko sibulela kuzo zonke izinto, in and out of season, ebubini ebumnandini, masibulele uYehova, masitsho ukuthi you are worthy of my thanksgiving. Lord, you deserve the highest praise. Noba kunjani na. Into esifundayo yokuba xa sisenza kanjalo, simdumisa, simbulela, simphakamisa, izinto ziyajika. Le ibizokuhlisa ikudobelela phansi, umoya ongcwele uyakuphakamisa, akunika amandla. Ngoba wenze njani? Uvumelene nelizwi lakhe. Ilizwi lakhe kaloku siyalazi lamandla, double-edged sword, powerful. Yiyo loo nto kwi-Old Testament sifunda ngoYobi, ngoJob. uYobi xa zavela ngapha nangapha iindaba ezimbi, ngapha nangapha ezibuhlungu, kwenzeke lena namhlanje ubhujelwe nabantwana bakho abafana babhubhile namantombazana, wathi uJobi mandiye kuYehova, wakrazula iimpahla zakhe. uJob 1:20 siva uba wakrazula iimpahla zakhe, wacheba ezonwele, waqubuda, walala ngobuso waqubuda, worshiping the Lord. Omnye uza kuthi wayemqubuda embulela kanjani after izinto ezingaka ezimehleleyo. Kodwa yena uJob wabona uba kufanele, wayezazi uba into zomhlaba izo zakhe, wayezijongile zezizulu. Wayeyazile nje into bezomhlaba zonke izinto zivela kuYehova zonke, mandimdumise uYehova. Itsho ivesi 22 uJob, ithi kwivesi 20 uthi wesuku uYobi wayikrazula ingubo yakhe yokwaleka, wayicheba intloko yakhe, wawa emhlabeni waqubuda. Verse 21 wathi ndaphuma ndize esizalweni sikamama, ndiyawubuyela khona ndikwaze. uYehova wanika, ikwanguye othabathileyo. Igama likaYehova malibongwe. Phezu kwazo zonke into ezibuhlungu ezimehleleyo, wabona uba malibongwe igama likaYehova. Wathi malibongwe igama likaYehova. Mkhulu, ufanelwe ukudunyiswa mos lo mntu. Ebubini. Nathi masifundeni kwezi zibalo into yokuba ngalo lonke ixesha masimphakamise uYehova, siphakamise udumo lwakhe. Mna nawe sinoxanduva lokuxelela abantu ngoYesu. We have that responsibility. Ngoba baninzi abantu abathi nethi bahlaselwe kugula, zawuhla izinto ezimbi kubo, basuke kuYesu. Kanti ayilo xesha losuka kuYesu. Ulixesha lokuba uye kuye, ngoba zonke ezaa zinto ezisukileyo kuwe beziphi ubuziphiwe nguYehova kwasekuqaleni. Masingasukeni kuYehova, makhe sixelelene abantu ngobukho bukaYehova. Ngokuxelela abantu, masixelele abantu ngoYesu Kristu wasifelayo, nguye ozasikhupha kuzo zonke ezi ngxaki. uYobi yayi-Old Testament, wawungekho umoya ongcwele. Ngoku sinomoya ongcwele, masixelele abantu ukuthi umoya ongcwele usekhona. The comfort uzawucomforta. He heals, he is gonna heal you from all the diseases. uYobi zangaphelela apho, wahamba ngokholo. In Job 13 verse 15 wathi nokuba uthe wandibulala ndiza kumthemba. Wathi ndizamthemba nokuba uzambulala. Though he slay me,
yathi I will trust him. Wathi ndizamthembela loo nto kanye. Job 19 verse 25 to 27 wathi ndiyamazi umhlawuleli wam uhleli. Nathi masenze njalo, sakwehlelwa zizinto siphakamise uYehova nelizwi lakhe lelwe lizasiphakamisa. Ayikho enye into ezosiphakamisa, akuncedi ukhala. Iinyembezi ngoku zisule kwiinyembezi kwi-end times, alo xesha lokhala. Sezininzi kakhulu izinto ezenzekayo. In Job 42 wathi ngoba uJob ebethembe, he trusted God against all odds, wamthemba uYehova. KuJob 42 wabuyiselwa konke ebekulahlekela, kwade kwaphindwa kabili. uYehova esimkhonzayo, uYesu mna nawe esimkhonzayo, masibe ngathi siyamkhonza ngoba izibhalo azithethi into engekhoyo. Iyenzeka into ebhalwe eBhayibhileni iza kwenzeka kuwe. Masikholelwe kuYesu, masikholelwe eBhayibhileni, singayi ezindaweni ezingazosinceda. Ekhona umnikazi wezwe okudalile, yakulo mntu okudalile, umdali wento zonke nguYesu Kristu. Masiye kuye kuko konke. KwakuGenesis 1 utsho njalo ukuthi ilizwe lenziwa nguye, wakhuluma, wathetha, lenzeka. So ngoku xa sinengxaki siya njani? Siye kwabanye abantu abanengxaki ezidlule zethu. Iya kuYesu kuko konke, thatha iingxaki zakuye nazo kuYesu Kristu. Ungayiko siyazi baneengxaki ezidlule zam nawe. Inkosi kakhulu. God bless you.